Hello, Sun Prairie. My name is Cynthia Bell. I am the principal of Meadowview Elementary, and I'm going to read a book to you. And today, in celebration of Hispanic Heritage Month, I was born and raised in Costa Rica. It's a very small country in Central America, um, between Nicaragua and Panama. My first language is Spanish, and I am super proud of the work that our district is doing to celebrate each and every single one of our. Latinx and Hispanic Community Members. Um, mi nombre es Cintia Bell, yo soy la directora de Meadowview Elementary. Um, hoy les voy a leer un libro que en celebración del mes eh, de la herencia hispana, yo nací y me crecí en Costa Rica y ahora vivo aquí en Wisconsin y estoy súper orgullosa del trabajo que el distrito está haciendo para celebrar a todos aquellos que venimos de países hispanohablantes. Ok, con eso les voy a contar. Este es el libro, se llama El Loro Tico Tango. So, this is the book that I'm going to be reading today, El Loro Tico Tango, and it's actually a Spanish book, right? It's, you can find it in English as well, but I'm going to read it in Spanish today. But do not worry if you don't speak any Spanish. I'm going to walk you through to be able to read it in Spanish with me. Yep, that's right. I will show you what are some vocabulary words, vocabulario. Then you need to be able to read this book with me. Okay, ready? So, the book is about a parrot, un loro. It's un loro. And the name of the loro is Tico Tango. Can you say Tico Tango? Tico Tango. So, the words in red are in Spanish, and the words in English are in white. And you can see that there are many words, they are exactly the same. So, the story is about this parrot, this loro, that wants to steal the fruits of his friends in the rainforest. El libro es sobre un loro que se quiere robar todas las frutas de sus amigos en el, en, en el bosque. Y la primera fruta que se quiere robar, the first fruit, is el mango. Say mango with me. Mango. The next fruit is el limón. Can you say limón? Limon is a lemon. The next one is el ego. It's a fig. Ego. Okay. The next one is una cereza. Can you say cereza? It's a cherry. The next one son las uvas. Uvas. They're grapes. The next fruit is la papaya. Can you say papaya? It's the papaya. And the last one is un datil. It's a date. Okay, you're going to love this book. It's one of my favorite ones. Are you ready? Okay. El loro pico tango. Okay. Look at the pictures. soyzas el loro Tico tango lleva en el pico un mango y el limón de felipillo que era menos amarillo que el limón de felipillo y tico tango pensó lo quiero y se lo quitó he stole it. <laughs> Oh no, Tico Tango. That's not great. Se lo quitó. Ok. Hmm. Mira quién tenemos aquí. El loro, Tico Tango, llevaba en el pico un mango. Y sobre la ala amarilla, el limón, se limón, de Felipillo. Entonces vio a Amada que comía un higo, fe higo morado, y Ticotango pensó. ¡Sabroso! ¡ese lo robó! Y esto, ¿qué fe? Se robó el higo. Hmm. Ok. El loro tico tango seis tico tango llevaba en el pico un mango y sobre la ala amarilla el limón seis limón de Felipillo. y el higo al otro lado de higo al otro lado redondo dulce y morado. Entonces vio a la serpiente, seis serpiente Teresa con una roja y rica cereza, seis cereza, cereza y Tico Tango pensó qué linda y se la llevó. Listo de Cherry las cerezas, Oh, no Tico Tango. Ok, esa es Pepita, tas Pepita. El lobo Tico Tango llevaba en el pico un mango y sobre la ala amarilla el limón, el limón de Felipillo y el higo al otro lado, redondo, dulce y morado, y en la espalda con destreza. La roja y rica cereza. Entonces vio a la rana Pepita con uvas verdes y fresquitas y Tico Tango pensó, qué verdes. Y las agarró. Oh, Tico Tango. Mira las uvas, look at the grapes. Mmm, eso es un jaguar. Es jaguar. Ready? El loro, tico tango, llevaba en un pico un mango y sobre la ala amarilla el limón de Felipillo y con destreza en la espalda, la roja y rica cereza y en una garra agarradas, las uvas verdes robadas, entonces vio al jaguar Soraya con una anaranjada papaya, seis papaya, papaya. Y Tico Tango pensó, qué ricas, y se las hurtó. Oh, oh, mira la papaya, lo que te papaya. El loro, se Tico Tango llevaba en el pico un mango. Y sobre la ala amarilla, el limón de Felipillo. Y el higo al otro lado, redondo, dulce y morado. Y entre la espalda y con destreza, la roja y rica cereza. Y en una garra agarradas las uvas verdes robadas, seis uvas y en la otra bien sujetada la papaya, seis papaya anaranjada. Lo que mira, tiene la papaya, las uvas, el limón, el mango. Entonces yo al lagarto Ramón, se es el lagarto Ramón con un dátil, seis dátil marrón. Y Tico Tango pensó, qué dátil tan chico, aún me cabe en el pico. Oh, oh, Tico Tango. Y sin pensarlo el ladrón. Abrió su pico dragón. He's opening his pick to take the date. ¿Qué va a pasar? What is going to happen to him? Se cayó el mango. Se cayó el limón. He dropped it. Se le cayó el higo, se higo, se le cayó la cereza, se cereza, se le cayeron las uvas, uvas, y se le cayó la papaya. Y al pobre tico tango no le quedaba ni el... Mango. ¿Qué va a pasar? What do you think is happening? Look at those friends. Are they happy or they're sad? Mira a los amigos. ¿Están felices o están tristes? Mas sus amigos hambrientos se pusieron muy contentos. They're happy. The friends. Juntaron las frutas robadas para hacer una ensalada. Las lavaron, las pelaron y en trocitos las cortaron. Y el loro Tico Tango tristísimo sin el mango se acordó de sus modales y habló con los animales. He's going to talk with the friends. What do you think he's going to say? Look at. Him. He's talking with his friends. Hmm. What do you think he's going to say? What do you say if you hurt someone? If you make a mistake? Ay, por favor, exclamó. Perdónen por lo que pasó. Y haciendo un gran esfuerzo, les pidió de su almuerzo. Entre todos pensaron y finalmente hablaron Si nos bailas un tango te damos algo de mango He say I'm sorry and he asked for a little bit of fruit and their friends were thinking Hmm if you dance for us we will give you some mango Y Tico Tango pensó que hambre tengo y bailó. Y Tico Tango pensó, I am so hungry. And he danced. The end. El final. Espero que hayan disfrutado mucho el libro tanto como lo disfruté yo. I hope that you enjoyed the book and then you learned many words that now you can say in Spanish. Happy. Hispanic Heritage Month. Feliz mes de la cultura hispana.